Selamat sore, perkenalkan nama saya Sofia Jobo dengan NIM 233276. Baik, tujuan saya ke sini saya akan mengajari baku efektif kepada pasien saya. Permisi Bu, perkenalkan nama saya perawat CJ yang akan merawat Ibu dari jam 12 siang sampai jam 6 sore. Boleh saya tahu nama Ibu siapa? Boleh Ibu sebut tanggal lahirnya? Baik, tujuan saya ke sini saya akan mengajari Ibu cara batuk efektif yang benar. Yang pertama, jika Ibu mau merasa batuk, Ibu bisa tarik nafas dalam dan contohnya seperti ini ya Bu. Baik Bu, apakah Ibu bisa mengulang apa yang saya ajarkan tadi dan Ibu bisa membuat nafasnya di sini. Tarik nafas dalam. Baik Bu, jika kedepannya Ibu merasa batuk, Ibu bisa mencoba dan mengulang terus. Ibu telah mencobanya, nanti Ibu pulang, Ibu bisa melakukannya. Jika Ibu merasa batuk, Ibu bisa mengulangnya.